Nyob zoo kuv phooj ywg, hnub no ces kuv tus hlub kuj cas kom tuaj, tab sis mas tsis tau ib niam ces kuv tuaj daus ua ntej os. Yog lub 9 hlis vas thib 5 ces nws txawm nyaj los mus li ces hnub no nws txawm nkawd ho nrog kuv tuaj thiab. Ces kuv tuaj rau lub xov tooj rau kuv ces kuj na, kuv xov tooj yog 1 lab, 8 lab, 8 lab 3 xees. Kev tag yom, tab sis 8 lab 3 xees ces vas thib 5 lub 9 hlis ces tuaj them los tag. Mas tuaj them. Vas thib 5 lub 9 hli, puas tau koj hais yog vas thib 5 lub 8 hli los? Thib 5 9 hli. Nqaij no xwb mas. Thaij zoo kawg. Thaij ntxhais nyob qhov tsaus, pom ntxhais tus ncauj xiav xiav. Txij hnub no pais ces nej yuav pom ntxhais Yees dua nej saib na. Ub, laib las phooj tib si yom. Ces li ntawd. Tau muab no es ntxawm, muab ntim no, qhov tias thiaj li khaws li. Ntsis muab pov qhov pov qhov ces. Tau hlub os, tau hlub thiab ua zoo rau lawv, lawv thiaj li yuav yuav no tiag. Hlub hlub na, tsis yog ua hlub hlub, hlub hlub na, hlub hlub koj tus hlub na. Ua siab ncaj na. Ces peb cov niam txiv no lawv twb tsis tau muaj ib npag yuav lawv ib lub xov tooj txog 5 6 lab cev rau yus pom nram poob li na. Khwv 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 mas mam tau ib lub xwb hos. Tsis tias hlub hlub, hlub hlub yog dab laug nyob ze mas kuj muaj hlub kuv rau. Koj tus hlub nyob ze mas tsis, yog koj tus hlub nyob ze mas koj yuav muab hlub kom rau hau li. Twb xyoo tshiab, yog xyoo no los thiab. Nkawd nyuam qhuav sib tham xwb ces kom yog sib paub sai no nyaj yuav los sai thiab, sib paub ntev mus tham. Ces li ntawd, wb mas yeej khiav tsis dhau lub teb chaws no li. Ua ntawd tub, txog hnub ntawd mam nqa nyiaj tuaj rau neb os. Hais tias hnub vas thib 1 vas thib 2 no tab sis mas tej zaum yeej kawg vas thib 5, vas thib 1 txog vas thib 5 ntawd. Yuav ib lub niag xov tooj rau tus ntxhais na. Lub ntawd phooj phooj ywg xwb, 1 lab 9 ne, yuav no 8 lab, yuav 8 lab 3 xees. Yuav lub kom nws thiab na, yuav lub rau nws tus thiab. Ua kawm ntawv los? Wb siv niag tshiab. Wb siv niag tshiab. Lub niag ntawd muaj lab kheej. Muaj lab kheej ces cia li tsis pom. Yog tau muab nej cov fev thiab thaum tim qhav tsis thiaj tau thiab muaj chaw tias yus yuav xov tooj mas thiaj paub xaj hu xaj nej. Cia lawm, kuv no tsis muaj fev paub. Muaj fev nyob pem tsev. Muab nej tus npawb xov tooj na. Kuv niag xov tooj kuv xav paub thiab na, kuv tsis muaj fev. Li cas? 020 los? Muaj lab kheej ces cia li pawv ces nkag mus siv tsis tau li. Ces tau na, ces tsim no ces peb yuav mus tsev lawm. Ces ua li ntawd mas, ces muaj dab tsi los mam li hu li ntawd. Lawv khoom ntau kawg. Lawv khoom ntau xwb. Ua li ntawd ua tsaug na. Ua li, ua li, txog hnub ntawd mam tuaj xam lab tas. Pais tsev. Lub no txawm tsis kas xaj los tsis tshua co a. Koj xov tooj ne? Ua, yog, tus txiv tsev ces ua mus poob rau me ntxhais na. Tsis ua mus koob me ntxhais ces tsis muaj neeg yees yees ces nej tsis pom me ntxhais li os. Ces li ntawd na, peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os. Cov phooj ywg sawv daws na, nej ho pab los txhawb nqa me ntxhais Maiv Tooj nrog tshooj channel no thiab os. Kuv kuj coj me ntxhais tuaj yuav laib xov tooj lawm ces vam thiab cia siab tias tom ntej no me ntxhais thiab me ntxhais tus hlub nkawd txoj kev hlub yuav loj hlob hauv vam mus thiab. Thov me ntxhais ua lub siab dawb dawb rau me ntxhais tus hlub thiab na, me ntxhais, ua siab dawb dawb rau koj tus hlub na. Kuv pab koj peb zaug no kawg li lawm thiab. Ces li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug rau me ntxhais thiab yuav tau yees duab rau nej tau saib na yom. Tom ntej no ces nej yuav pom me ntxhais yees duab rau nej saib no. Ces tej hnub noj mov puav los ua yam dab tsi, zaum lees qhaub peeb xwb los los tsom tsom na, kom ib hnub tau ib daim na. Li ntawd ces peb mam sib ntsib dua na.